Hnub no peb tuaj lov ntsuag, tau ntau kawg. Peb lov tau ib xuab moos tau pawg no. Muab cov no ntim cia qhov no tseem pais lov ntxiv. Tau leej tsib leej lov diam tau mus no xwb. Ntsuag qaib, tus no loj tshaj plaws nyob. Cov no hu ntsuag iab no, peb ntsuag iab nyob rau sab Dum Xais mas zoo li no, ntsuag iab Xam Niam Xiav Khuam mas nws txawv. Nws klub klub. Cov no mas nws qab heev, cov no haus xyaw nqaij qaib kuj qab, xyaw nqaij npua kuj qab, nqaij nyuj nqaij twm kuj qab. Kib xyaw roj kuj qab. Cov no mas nws tsis iab heev, lub caij no nws iab zog lawm, dhau li no mus mas nws peb txwv tsis pub lov lawm thiab os. Cov xyoob nws zoo li no na. Cov lov xyoob iab, xyoob ab. No qhom yog no, Dum Xais yog cov a has qab tshaj plaws nyob. Hnub no qw peb tuaj npaj luv cov ntsuag no ho peb yuav coj mus noj nram vaj, pog nram vaj tsa. Tus no tus tuaj siab. Peb tuaj puag pem no tuaj taug lub cov qau roob no tuaj. Peb tuaj lov tau ib xuab moos tau pawg ntsuag no, peb tseem muab coj los cia qhov no. Peb tseem yuav pais lawm puag nrad, peb tseem mus phab no lawm puag tim. Lov kom tau peb seem plaub seem. Ib xuab moos tau ib seem os, tshuav ob xuab moos ntxiv thiab txaus. Ntsuag ab. Thov ob tug luj luj tom me los kuv thaij cia peb saib. Cov no ntsuag tuaj cov av daj daj no ntsuag thiaj loj, cov av dub ntsuag me me. Ob tug no mas yog kwv tij kiag na, mloog ib yam nkaus nej ntsia os, nws tuaj ua ke kiag ib tag. Cov lawv tias kwv tij ntsuag no lawv yog pom ib tug yuav tsum saib pem tej nram tej tuaj ob tug no. Tsis yog kwv tij ntsuag, ntsuag kwv tij. Yuav tsum khawb los txiav cov cag no kom nws ntev nws thiaj kav ntau hnub, thiaj kav tau ntau hli mus muag rau teb chaws Suav los thiaj kav. Yog koj txiav qhov mos mos no ces ib pliag lwj lawm ces nws tsis zoo noj lawm. Ces peb los ntsuag, niaj hnub no peb thiaj los qhov ntev no, thov nej cov yuav ntsuag nej txhob cem cem hais tias yog los ntsuag tau yog hauv paus xwb na. Kuv a thiab npaj li no. Lub qhov no khawb faus cov ntsuag cia, tsis tso qhov qig ntawm tej, ib sim los puab aub pais ces tsis tau li. Haus tag nrho ib tug dej no, tus dej no puv nkaus puas tag na, kuv li haus xwb tas kiag. Ib tug 2 li nkaus.